hasie, puszki po piwie, gałęzie ze strumów, jakieś ruły, jakiś beton. Trzeba dać naprawdę pozór. Witam was, Rostomili, ze łazisk strzednich. To już jest trzeci tajlik ze łazisk. Pierwszy, tak ogólnie o łaziskach, był pół roku do zadku. To się kuknijcie tam łońskiego tydnia, że też godał o grubie Bolesław Śmiały we strzednich łaziskach. A teroski też my są we strzednich łaziskach. To jest ogólnie gmina, górne łaziska, ale tajla strzednich. I o czym wam dzisiaj opowiem? O grubie, kery już nie ma. O Walesce. A jest piękna pogoda, landschaft, tam hołda skalny, tam hołda Waleska. Ale dzisiaj mocka takich zwiedownych łonych, o których mało kto wie, o których mało kto pamięta. To zapraszam na tajnik. Historia tej gruby zaczyna się na tej ulicy, a jest to ulica Marta Waleska. W 1833, od 1833 do 1854 na placu Strzednich Łazisk nadano 11 polów grubskich. Między innymi Marta Waleska i Gott mit uns. Pieronie Klara mi tu blinduje we ślepia, że się tak ustawił, ale chce troszkę inny landschaft, niż to było na początku. By go dodali. W 1833 nadają tu pole Marta. Rok nie skorzy Waleska. W 1835 kupluje się to i mamy jedno pole Marta Waleska. A właścicielem tego pola grubskiego jest familia Winklerów. I nie skorzy tyle Winklerów. Franz Winkler nadał miana tych polów, zamianował te pola Marta i Waleska, bo tak miały na miano jego cery. I bez to Marta i Waleska. Dzisiaj została ulica. Zobaczcie. Zobaczcie. Tu mamy. Ja. Marta Waleska. Tam w dole mamy ulica Marta Waleska, a ja wam daliby da rozprawiał o historii tej grupy, bo w 1889 roku kupił ta gruba dyrektor Banku Weimarskiego, baron Emilio August Sternberg de Armella, i wydzierżawił ja grubie Gott mit uns, o której za chwilę porozprawiamy jeszcze. W 1903 roku sprzedał to grubie Gott mit uns i ona dokuplowała ta gruba Marta Waleska i odtąd to była gruba Gott mit uns. Ale w 1922 roku, kiedy te place przeszły do II Rzeczpospolitej i były w autonomicznym województwie śląskim, to gruba pomieniła miano na Waleska. Tutaj w dole mamy takie kamienie i taka dziura. Nie wiem, jest to związane ze grubą, szrajbnicie, bo ja też wszystkiego nie wiem, dursie szkola. Tu mamy takie ule, bo takie to jest wiedowne, richtig. Ja durś godą to jest natura, tu i industrio. Kuknijcie się do mojego pierwszego tajlika o łaziskach i szrajbnijcie, co to jest ta dziura, dobre? Na mapie z 1860 roku na ulicy Marta Waleska mamy dwa budynki. Budynek numer 5, który tu widzicie. Ja teraz tam to je zamieszkałem, tu mamy takie starsze i nowszy budynek. I teraz nie wiem, bo tu mamy dwójka, ale to na zicher nie ma to, a tu jest jedynka, ale tu są stare zabudowania i to nawet 3. I myślę, że to było coś z tego.
ale też na zicher nie wiem, pomóżcie mi, szrajbnijcie. Tu był cechaus, który nieskorzy zaadoptowano na budynek mieszkalny. Teraz mamy tu 7 budynków mieszkalnych i pora gospodarskich, które powstały niekiedy przed drugą, a niekiedy powstały przed drugą wojną, a niekiedy po II wojnie światowej. A skąd my to wszystko wiemy? Te informacje zwiadowne, które wam tu przekazuję, no przeca nie na Wikipedii, że kto przeczytał. A we buchu i tak richtig tego bucha, żech nie miał, ale taki artykel, żech na forum czytał Krystiana Pinocego, który był mieszkańcem tej ulicy i który to wszystko zbadał i spisał. A tak notabene to on pochodzi ze słynnej italiańskiej familii Pinocci, którzy po raz lat do zadku między innymi przybyli tutaj na Śląsk, chyba też do Małopolski i tutaj między innymi na Śląsku też mieszkają, a ja znam jednego takiego Pinocego, miałem możliwość go zapoznać i pozdrowię go. Teraz wracamy do gruby Gott mit uns, a są na osiedlu Kościuszki. Tu była gruba w 1837 tutaj powstała. Tutaj na osiedlu Kościuszki, no i na ulicy Sikorskiego. A w 1889 przeniesiono ja w okolice ulicy Wyrskiej, kaj już jako Waleska dokończyła swego żywobycia. Trzeba jeszcze wspomnieć, że gruba Gott mit uns w XIX stuleciu była największą grubą we średnich Łaziskach. Sumy teraz na hołdzie, na drugiej hołdzie Łońskiego Tydnia, że godał o hołdzie skalny, tam gruba Bolesław, hołda skalny, tu mamy piękny landschaft, ale jeszcze druga hołda Waleska, na której teraz się znajdujemy. Jakże robił po roku do zadku pierwszy tajlik o Łaziskach, to nawet żech nie wiedział, jak mianuje się ta hołda. Dopiero nie skorzej, że się dowiedział, bo 2,5 roku mieszkam we Łaziskach, też wszystkiego nie wiem, ale teraz już więcej wiem i rożek jest kuli tego. Słuchajcie, ta hołda Waleska tak naprawdę dwie hołdy, bo tam jeszcze za mną mnie, ale to jest pokuplowane. To nie ma pozostałość gruby Waleska, bo to była inksza hołda, jak była ta gruba Waleska, kiero potem rozbulono na podbudowa cestów, to wszystko brano. No a w 1994 dopiero powstała ta hołda, na której teraz łaża i usypował ja Bolesław Śmiały, bo już na Skalnym nie było placu, to potem usypowali tutaj. Teraz jest takie główne zwałowisko, taka hołda, ponoć we Zobrzu, chyba w Makoszowach, ale nie wiem na zicher. I teraz jest to częściowo zrekultywowane, ale właśnie trzeba wiedzieć, że to nie ma ta pierwotno hołda, ale mianują ja Waleska, bo ona jest tu przy byłej grubie Waleska. No i pewnie pokrywa się troszkę z tą hołdą pierwotną, która tu kiedyś była. No i słuchajcie, jak z wysokością jej nie widać tak z daleka, bo tamta je jakoś tak bardziej wyeksponowano i jeśli ktoś pierwszy raz przejeżdża bez Łaziska, to nawet nie wie. Jeśli ja jeździł do mojej działki wtedy jeszcze, to żech nie wiedział. No, wiedziałem o hołdzie skalnej, ale o tej nie, kiedyś żech się dowiedział. No i ona ma, niektórzy twierdzą 304, a niektórzy 320 metrów nad poziomem morza, ale mono nie ma jeszcze takich badań, które na zicher to potwierdzają. I myślę, że jej jest nawet lepszy landschaft. Ja się druś zachwycam i zachwycałem się, jakże robił pierwszy tajlik o Łaziskach, jaki tu jest landschaft, na ta druga hołda i na gruba Bolesław i na elektrownia. I prościej je tu wleźć, bo wysokość względną widocznie
niższo, ale to nie wiem jako je, tamta chyba mu 92, no to godą łomińskiego tajlika pierunie, a tam widzę, teraz i tak tego nie będziecie widzieć, jakieś chyba sorniki albo coś na tych polach tam, o, tu jest naprawdę wszystko tak piękne, ta industria i natura zrekultywowane, to wszystko fajnie roztomili, a co z grubą? Bo my tak przerwali, jak to pokuplowano Godmit uns i przeniesiono w te okolice tej hołdy główny zakład, główne takie te wszystkie łony, ale tam Godmit uns to był tak zwany stary zakład i było to połączone takim mostem, kaj glajzy szły nad ulicą Wyrską. A ta gruba po wojnie w 1947 roku, ta waleska, dokuplowano do gruby Bolesław Śmiały. A w 1969 roku ruch Waleska wygaszono. A w latach 70. teren po grubie przejął Zakład Budowy Urządzeń i Aparatury Naukowo-Doświadczalnej Głównego Instytutu Górnictwa. Takie polskie miano, bo to polsko instytucjo. I nie ma gruby, ale co ze jej zostało tam na dół trzeba się kuknąć. Tam kraje ten las. Ja wam to kiedyś, ja wam to zaroski pokorza. Tam coś jeszcze zostało z tej gruby i zaroski wam to pokorza. No i jeżdżę tutaj. I co tu zostało? Jakieś tunele. Inkrze one zaroski wam pokorza. Co godał Mirek Leśniewskiego się pytał, posyłałeś mu bildę wcześniej, że który był retrospekcjo, ale on nie wie, on ino powiedział, że no i prawdopodobnie było to jakieś połączenie ze grubą powstańców we Wyrach, bo te gruby wszystkie się kupulowały, to już po wojnie. Pójdźmy, przejdziemy tam i wyjdziemy na drugą stronę. O, kuknijcie się, tu takie wchody, tam też pora ich je. I tu też, ale one są zamurowane. Nie wiem, jeśli one były zamurowane wcześniej, zobaczcie, albo tam było dojście jakieś do tamtego tunela, co my byli, a tu jeszcze za mną on pokorza. Wracamy się, zaraz będziemy tu Rajn. Radza tu bez zima, albo na podzim przyłazić, bo tu już i tak są przeszkody, nie ma jak przeleźć, a bez lata to w ogóle jest ciężko, kiedy wszędzie są liście je zielono. Jak teraz kilo przeryza? Kaj, tu, wszędzie krzoki, nie wiem, za chwilę się widzimy. Tutaj macie ten garaż, o którym się godał, a tutaj, bo to żech przeoczył, bo tam mamy wchód do tunela, troszkę trzeba przeleźć, bo tu mamy taki budynek. Zobaczcie się, wezmę pozór. Tu trzeba dać naprawdę pozór, bo zobaczcie, ja tu muszę filować pod szłapy. Co tu mamy? Zobaczcie, dziura. Hasie, puszki po piwie, gałęzie ze strumów, jakieś ruły, jakiś beton. Trzeba dać naprawdę pozór pod szłapy. Tu jakieś, można powiedzieć, moderne freski, graffiti, no nawet jakoś to wygląda. Co to było? No jakiś nazicher wożny, grubski budynek, Szajbnicie, co to może być? Bo ja się nie dowiedział od Mirosława Leśniewskiego, ale myślę, że ktoś, kto obejrzy to będzie wiedział, a czemu je tak jasno, muszę to przyciemnić. Słuchajcie, tu były dwa szachty, Iwona i Małgorzata. Przy drukarni Raster dzisiaj to my mieli szacht Iwona. Tu macie jakieś pozostałości, tu chyba był szacht. Tak myślę, bo zobaczcie, jakieś takie łone, to mi wygląda, na tym placu był szacht. A drugi szacht
to musiał być tam. Ja, szacht Małgorzata, tam. Teraz idziemy dalej. Mamy taki rów, ale to już może być współczesne i stow. Wzdłuż tego rowu myśli i tu mamy taki wchód. Jakiś schron, być może, że godał z Mirosławem Leśniewskim, a tutaj wzdłuż się ciągną takie słupy. Mamy je fort tam aż dali za hołda. Ja nie wiem, co to jest, jakieś ogrodzenie. Tak my z Leśniewskim doszli do Łonego, albo glajzy tu szły. On nie wie, co to jest. Jakby tu był na placu, to może by powiedział na zicher, co to jest. Że takiego synka trafił, że się dowiedział, że na tym placu pora lot do zadku był jeszcze Body House, ale czarny msze tu ponoć odprawiali i to zbulili. Tu widać jakieś cegły, tak dalej. Tutaj Kajterowski, że je był wchód do gruby, a za nami C-House. Terowski to jest prywatna firma Subopol, ale ja wam tu bilda ciepna, jak kiedyś to było. A tam były glajzy obok i tak to szło. Niestety muszę telefonem dokończyć tu ze Stele, szacht Waleska, Łaziska Střednie. Tu mamy, bo bateria w aparacie mi się rozładowała, a nie mam na Iber porównocie kwalitet jaki jest. Toż tyle na dzisiaj. Dziękuję wam i widzimy się zaś. Pyrski.